Bini bwkha nangwi thangkha. Bo Rumi bai photo bujagwi bwkha nangkha. Actually, bwkhale abde hairok tabuk, bwkha nangmani kuno kok ya. Tani bagwi hinkhe bwkha ageo prai 5-6 bosorni swkang already nangwi thangjak. Actually, please, don't video. Okay. Ang share khaini muchungo oro. Actually, jara music abo kaisa emon ekta jinis je borokno kwthwi tongthani thwinang naijak jagao bono kwthang kai twlang thangmano. Obo kaisa as proof, obo ani life o gotejak obo. Tamo khe obo ang believe khlaio, music chuno onek jaga twlang thangmano, hamya khlainai jaga kaham khai samano. Tamo hinkhe actually ang o tini obo compel obono kaisa sanani nangkha je ang kaisa after long time o kaisa borok bai khub tongmani, as norok jotono buji khana. Hinkhe as bo after 10 years, after 10 years, o jephru ang prothom college o thang, bono meet wngkha. Actually, aphuru ang saimanya bo sabo, wrong number, WhatsApp, Facebook abo kwrwi. Only keypad number cholai tongo. Hinkhe abono, aboni pore hinkhe bobai Agartala thangkha malaikha, relationship bari thangkha 10 years. But unfortunately, I don't have any kind of job. That's why she left me. So, bo jephru ano yakarwi thang. Actually, ang khub tension tongo. But kintu ani kaisa tongo. Ang jephru tension ang music khnao ba jekono ono khaio. O music no ano tini abo kai mane kaisa kwthang tongnani phwrwngwi rikha abono. Ke music no ang onek feel khaio, onek chajago. Aboni bagwi borok, borok uansugo. Actually, age wngwi thangkha hwnkhe borok music no. But kunu music ni bai kunu age kwrwi, kunu age ni limit kwrwi. Abono ani kok. Hambai.